Kardom, Time News Diphu along pen neli birta kethanji abang nelimen Puja Terangpi, lasi non birta angton pen arju-ik sinang. Lakha 25 Nilip keparo Borpung Bonglong Ingleng amekar Bina Ingtipi asopo Sonje Tokbi aphan tovar kepan bom ahut kaipho amek along tokplot. Pimpur dam-e Borpung ahavar non puan ta kedam kevang kachelengji aphan anta tovar avepinlang, ningkan aningkan pen ta lasi sai jokje Borpung arat thurpak pen kedam kevang karsiksak ajok Vosik 23 arni tovar panponlo. Laso ahut ino Sonje Tokbi aphan amek kaipho toklut, lasi keso kachelangji aphan Borpung pen heloving setame keso kachelangji aphan Dolamara an chevanlo. Lasi nelitum aphan laso amek kachelangji aphan Doctor Tuliram Ronghang lapen MAC Pabitra Rongpi aphan neravek nangji pusi pherangke angno nangpachini. Non amat alanglitum arideng thangta ave, beng-ekon ta ave, thangta ave seta nelitum keduk thektik apotsi nerap nangji pusi Sarpi Bina Ingtipi pen rat athengno nangpachinidun. Phone kedo number 9101773006 kanghon kangjinso pen nangcherapdunvek tha pusi pherangke athengno than nangpachinidun. News Desk Report, Time News Diphu. Non nangliphan neli arjulang na, non alangli la amek kesodet asarpi lo ma nangli ke? Alangli. Oh, acha nangli laso kesodet aphuthak non abang nanglitum se kechelang dam aphansi Borpung pen ha Dolamara an dampo. Kalang. Lasi la kedam along matha nanglitum se kechelang damji along abang ke nanglitum hospital si chelangpo ke dei. Nanglitum tangka poisa kadokave kedure do lapu ison ma? Kedure lo, poisa avepin pensi nelitum kevang lo. He pai ong pu lam si kevang. Oh, acha, ante non nanglitum tangka poisa kavelo, nanglitum along bank passbook do ma? Ave. Ave dei. Ante non nanglitum along neli nangphan nangpu abang ke nanglitum kethe keding atum aphan Tuliram Ronghang lapen apar me Pabitra Rongpi alanglitum aphan kachiningri ason do ma nangli ahin pen? Nelitum ke alanglitum jongsi kanghon kangjinso pen nanglerapji pulotangte kerap abang chehangvekpo. Lapen nangpi nangpo pusi? Nangpi nangpo pu jalo. Acha, ante nangli men abang ke? Bina Ingtipi. Oh, ta. Acha, aphrangsi nangli men nangli kur chethan tha. Neli men lake Sonje Tokbi. Acha, arong ke? Nelitum arong lake Borpung Ingleng arong. Oh, mane Ingleng arong to Bonglong Ingleng arong. Bonglong Ingleng. Oh, acha, neli nangliphan arjulang, non nangli nangli mek chedip hop ba kopi ajoine si nangli mek chedip hop lapen kopi ajoine si Dolamara an hem pen chehum nanglitum che-o si dak an nangkevang nangli klardak pen than tha. Alamthe ke lapu henlo, nelitum atumi apo rongpho pen chingrum si nelitum la Borpung pen Tarpung cheleng adak tovar pan nang pu pathik si nelitum klemlo, la tovar kechelat dikdak ong, kanglit phat ke lahai ke ong, lang ding chutang kang ong, lasi ajar pan nang, si nelitum chingvai si atumi apo panlo. Ata atumi kepan angbong, ma la thang kejar un ahut. Neli ta an chodet pen lason keklemdun lo. Ke angsong la ekta sanjok pe angsong pu chelang ma angsong men bang kechor ta mangtu apot chelo lo memen nangjor rap phit long, neli mek abang ke nangjor pon rap lagi. Oh. Neli abang ke chechar ke den. Oh. Ke non se kechelangji pu Dolamara an nelitum damlo tame nelitum bo poisa ke-ong-o le nelitum kevang kali, poisa tame ave. Tame chiningrilo la kehai Tuliram Ronghang lapen Pabitra Rongpi alanglitum jinso pen neli laso amek neliphan se kechelang un tame poisa tangka tame nangcherapdunji aphan si alangtum aphan chiningrilo. Acha, non nanglitum chelang ke Dolamara lapu ke dei? Dolamara. Acha, nanglitum along te passbook do ma? Nelitum along bank passbook ave dei? Passbook ta ave. Lapen phone number kedo dei? Neli phone number abang kedo. Oh, ta, choro lo.